Gjelojek, jek hoxha, ani bolnica, taja karone e hoxha, co se si jek manushtu i dol shpirt. Ka navollo hoxha penolle se omo prall. A vilo vreme te kaitu, vovni sil te rovol. Rovol. Tai penulle su hoxha, vachar lai lai lala, vovni sil te gjilavol. A, mangavla, mangavla, ahla gjilavol pes. So de manusha, ka nasile njek muka, am po zhivoto, katari gajlave si kiratse nisil te gjilavel. Keshem ti kaleni duk pire i lesi. Jaka gja kava manush katër piduk për i galjave me një masin sa date gjilavol. O hoxha penolës më opra ma gjilav, na e la që, vaqar la i la i la la Muhammed e Rasulullah. Vov një sil të gjilavol të motol piduk ka një gjili. Dok një mulu a gja të gjilavol. A tërë o hoxha penolë la i la i la la rabbi la u shkubit. Një sardate rovol o hoxha. Sar živi sarda, a gja mu lopen da oqa. Ka na gjilo të puqolle se familia sose tu maro prall që rola sa gja, përnol vov sa peva që tu i bashalol celo qive, vov gjila vola non stop, a ka na gjilo mu lot, a i mu lo muzikas. Mu gre kam le pralla, te ria me nja ka ver muhabeti, jek manush volila, Volila te diçolla sa, lepote, gjuvla, manushnja, dilajlo sa. Jek gjive diçolli komshi kalesi, tu ju lavol pe bal, manxol te diçolla penolo liso shejtanu, gja dikla majla qe, najla qe gja një diçela qe. E su te qera i kljo po bagremi, ka va loli shkallat e kljo po bagremi. Ka ne kljo po bagremi, qol te diçolle komshi ka, qol po pungro pogreshno, katero bagremi perov. Taj merov. Merol, tu i penolo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nai zinjaluko samo manush te gjalte sovol gjuvlenc, zinjaluko si vi jak so rodol pirotan, vi o kancerul zinjaluko, vi o mujqerul zinjaluko, vi o vacherul zinjaluko, vi o pukro. Mungre kam le prala, a gjive sutno si o vreme, katare cikne dhe zhalora, so prevarisarene manushe samo te qore lesko i mani.